Bajo el cielo profundo de la noche, el caballero descansaba junto al río en calma. La piedra del puente antiguo se alzaba sobre él como un arco protectil silencioso y la fogata, encendida a pocos pasos, respiraba en chispas naranjas que calentaban la hierba. Sus manos, por fin sueltas sobre el pecho, ya no apretaban la empuñadura de la espada cansada. El murmullo del agua corriendo bajo el puente de un canto antiguo que lo invitaba a soltar el peso, y cada estrella en lo alto le hacía vigilar su sueño con paciencia infinita y bondadosa, mientras la noche entera se convertía en un refugio secreto solo para él. La brisa acariciaba la superficie del río, dibujando pequeñas ondas de plata muy suaves, y ese movimiento delicado reflejaba el fuego en destellos dorados que danzaban en el lava. El caballero observaba hipnotizado cómo la luz se fragmentaba y se volvía a unir sin esfuerzo, como si el propio río le enseñara a su corazón a romperse y recomponerse sin miedo, porque incluso las aguas que se agitan pueden encontrar de nuevo su cauce tranquilo. Y esa certeza silenciosa empezó a entrar despacio en su pecho agotado, como una verdad simple que nadie le había dicho, pero siempre había estado allí. El puente de piedra guardaba memorias de pasos antiguos y voces ya olvidadas. Sus bloques, gastados por el tiempo, conocían historias de viajeros, mercaderes y soldados. Pero esa noche no oían cascos de caballos ni ruedas de carros lesurados, solo la respiración de un hombre que por fin había decidido detenerse, apoyando la espalda contra la base del arco, como quien te recuesta en un viejo amigo, dejando que el peso del cuerpo se entregara sin resistencia a la tierra húmeda, permitiendo que el cansancio hablara por el lugar de seguir fingiendo fuerza. La fogata crepitaba en un ritmo lento, marcando el compás de una canción sin letra. Cada chispa que saltaba era como un recuerdo que se elevaba hacia el cielo oscuro. Algunos recuerdos eran de lucha, otros de pérdidas, otros de noche sin descanso. Pero al tocar el aire frío, esas chispas se apagaban sin dejar rastro de dolor, recordando al caballero que nada permanece para siempre encendido en el corazón, que también las brasas internas necesitan apagarse para dar lugar a la calma, y que no hay deshonra en que las llamas bajen de la batalla terminada. Las estrellas sobre el puente te decían más cercanas que en cualquier otra noche, como si hubieran descendido un poco para ver de cerca a ese hombre silencioso que descansaba sin testigos humanos, pero rodeado de presencias invisibles. Las luciérnagas del río, casi imperceptibles, trazaban puntos de luz entre la hierba, uniendo cielo y tierra en una misma constelación humilde y secreta. Y el caballero sintió que, aun sin palabras, el universo entero lo reconocía, no como héroe ni como guerrero, sino como alma cansada que merecía paz. El sonido del agua golpeando suavemente las piedras bajo el puente constante, un murmullo que no exigía atención, pero acompañaba como una voz amiga. Cada gota que caía parecía contar una historia de paciencia y perseverancia, de corrientes que habían chocado contra rocas durante siglos sin rendirse, no para vencerlas, sino para aprender a fluir alrededor de ellas sin perderse. Y al escuchar ese lenguaje líquido, el caballero sintió tu propio camino era similar, un viaje de golpe, rodeos, pero también de
continuidad silenciosa. Poco a poco, sus ojos comenzaron a pesarle como si llevaran noches completas sin cerrar. La llama de la fogata se volvió un resplandor difuso, rodeado de sombras amables, y las estrellas, antes nítidas, se transformaron en manchas suaves de luz distante. El caballero cruzó las manos sobre el pecho y dejó caer la cabeza hacia un lado, permitiendo que la rigidez del cuello se disolviera en la oscuridad protectora, y mientras su respiración se hacía más lenta, el puente, el río y el fuego se unieron en silencio para recibirlo en un sueño profundo, tejido por piedra, agua y llama. El caballero sintió, incluso con los ojos cerrados, el frescor del río en la piel, como si pequeñas nubes de niebla suave subieran desde el agua hasta su rostro. No era un frío que doliera, sino uno que despertaba la conciencia del propio cuerpo, recordándole que seguía vivo después de tantas jornadas inciertas y oscuras. Su armadura, que tantas veces fue peso insoportable, ahora era apenas un abrazo metálico, y entre cada placa de hierro se colaban hilos de calma que iban liberando sus músculos, como manos invisibles aflojando nudos que existían desde hacía demasiado tiempo. La fogata frente a él actuaba como un corazón externo, latiendo en chispas y brasas, marcando un ritmo constante, ni rápido ni lento, exactamente su descanso pedía. Cada estallido de la leña era una invitación a soltar una preocupación antigua. Todas esas inquietudes que repetía dentro de sí como oraciones de miedo empezaron a se fuerza, como palabras que pierden sentido con el tiempo. Y en ese silencio creciente solo quedó la respiración que entraba y salía sin esfuerzo, haciendo que el cuerpo entero se meciera imperceptible al compás de la noche. El puente sobre su cabeza no era ya solo una construcción de piedra, era un techo abierto al cielo, un pórtico que separaba el ruido de la calma. De un lado quedaba el mundo con sus exigencias y su prisa interminable, del otro, ese pequeño claro junto al río donde el tiempo decía detenerse, como si la noche hubiese pedido crear un refugio solo para un viajero cansado. Las sombras bajo el arco se volvían más profundas, pero no daban miedo. Eran huecos de descanso, donde incluso la oscuridad se hacía dulce y necesaria. El agua seguía su camino constante, deslizándose entre rocas lisas y frías, y su sonido comenzaba a mezclarse con los primeros ecos de un sueño cercano. A veces se volvía el rumor de voces amistosas, otras el recuerdo de una lluvia distante, pero nunca se transformaba en amenaza, siempre era compañía, siempre era fondo seguro. El caballero dejó que este murmullo cubriera de pensamientos como un manto, y debajo de ese manto, las preocupaciones y empezar a sentirse pequeñas y lejanas, hasta convertirse en puntos indistintos, perdidos en la corriente de la noche. Los árboles alrededor respiraban con hojas que se movían apenas, como si también ellos quisieran descansar de días de viento y de sol intenso. Sus ramas enmarcaban el puente y el río como una pintura viva, profunda y silenciosa. Las raíces entraban en la tierra cercana al agua, buscando alimento y estabilidad, y el caballero, sin saberlo, imitaba ese gesto al apoyarse en la hierba húmeda, abandonando su peso al suelo como un árbol que confía en la fuerza de sus raíces.
permitiendo que la tierra compartiera con él un poco de su antigua paciencia. La noche avanzaba, pero allí no había relojes ni campanas para medirla, solo la sensación del cuerpo aflojándose más y más con cada suspiro. La rigidez de sus manos se deshacía. Sus dedos dejaban de buscar el metal por reflejo. Sus pies, antes preparados para levantarse en cualquier momento, se soltaban sin temor. El pecho ya no latía con la urgencia de la batalla, sino con la cadencia de un canto lento. Y su mente, cansada de repasar escenas de días pasados, comenzaba a vaciarse como un río que, después de la tormenta, vuelve a ser un espejo tranquilo, en ese borde delicado entre la vigilia y el sueño. Algo cambió en su interior, como si una puerta que estuvo siempre entreabierta, por fin, y cerrar con suavidad, dejando afuera el ruido, los rostros, las voces, las exigencias, los miedos, y dejando adentro solo el calor del fuego, el murmullo del agua y la firmeza del puente. El caballero dejó de preguntarse qué vendría mañana o qué había hecho ayer. Se permitió existir solo en ese instante lento, ancho, profundo y silencioso, y desde allí se dejó caer, sin miedo, en el sueño que el río preparaba para él. En sus sueños, el caballero se vio caminar sobre el mismo puente de piedra, pero esta vez no lo cruzaba con prisa ni con la espada apretada entre los dedos. Sus pasos eran suaves, como si tuviera todo el tiempo del mundo para avanzar. El cielo sobre él mismo, lleno de estrellas, pero se sentía más cercano. Las constelaciones parecían moverse despacio, acompañando su ritmo tranquilo, y el agua bajo el puente reflejaba cada estrella como si fuera un secreto compartido, mostrando un mundo duplicado donde nada le exigía ser más fuerte de lo que era. Mientras avanzaba por el centro del arco, sintió que el puente respiraba con él, que cada piedra, fría y antigua, guardaba el calor de quienes habían pasado antes, viajeros, peregrinos, comerciantes, soldados que también cargaron pesos en silencio y que, quizás, también se habían detenido bajo las estrellas a buscar un poco de paz. El caballero se dio cuenta de que su cansancio no único ni aislado, era parte de una larga historia de almas que buscan descanso en medio del camino, y esa comprensión lo hizo sentir acompañado, incluso en sus sueños solitarios. El río, abajo, ya no era solo agua corriendo sobre rocas, era como una cinta de luz líquida que se extendía hacia lugares desconocidos. Sus curvas brillaban como hilos de plata, tejiendo destino invisibles, mostrando que ningún camino es completamente recto ni perfectamente claro, pero que incluso las vueltas y los desvíos pueden llevar a sitios buenos. El caballero se inclinó sobre la baranda imaginaria del puente onírico, y al ver su reflejo en esa agua, lo encontró más tranquilo, más suave, más humano. En el sueño, la fogata junto al río seguía ardiendo sin consumir más leña. Era un fuego distinto, uno que no devoraba, sino que simplemente existía. Su luz no era agresiva, era como un faro interno guiando sus pasos interiores, y cada vez que el caballero miraba hacia él, sentía que el miedo se hacía más pequeño, como si aquella llama repitiera una verdad sencilla: no estás solo en la noche. Y esa certeza, más que cualquier armadura, lo protegía del frío de la incertidumbre, llenando de calor un rincón que había permanecido helado mucho tiempo.
A medida que avanzaba en ese paisaje de piedra, agua y fuego, notó que su corazón ya no llevaba aquel ruido constante de preocupaciones. Allí dentro se oía algo parecido a un silencio llano. Un silencio que no asusta. Dentro de ese silencio había espacio para respirar, para sentir, para simplemente ser. No había voces duras criticando ni sombras recordándole viejos errores. Solo una presencia amable que lo invitaba a seguir caminando sin peso, como si alguien invisible hubiera tomado de su mano para acompañarlo. El puente de su sueño no terminaba en un solo extremo, sino en muchos caminos. Cada uno se perdía en bosques, montes, aldeas o tierras lejanas y desconocidas. Pero por primera vez, el caballero no sintió angustia por no saber cuál elegir. Entendió que no tenía que decidir todo aquella noche, ni resolverlo todo de una vez, que podía simplemente detenerse en el centro del arco y contemplar el agua, permitiendo que el tiempo hiciera su parte mientras él descansaba un poco más, porque incluso poco a poco, el sueño empezó a volverse más ligero, como una niebla que se disipa. Las formas del puente, del río y de la fogata se fueron suavizando en su mente, pero la sensación de calma que habían traído no se desvaneció con ellas. Al contrario, se instaló más profundamente en su pecho como una semilla quieta, una semilla que germinaría cada vez que volviera a sentirla noche demasiado pesada, recordándole que, aun cuando todo parezca oscuro, siempre habrá un puente y un río esperando. La noche fuera del sueño seguía envolviendo el puente en una penumbra amable. El cielo se había vuelto un poco más oscuro en las horas más profundas, pero la fogata seguía viva, convertida ahora en un círculo de brasas rojas y cálidas. El caballero, recostado sobre la hierba, se movía apenas, entregado al descanso. Su respiración marcaba un compás sereno que el río siguió imitando en su murmullo. Cada inhalación, un pequeño regreso. Cada exhalación, una nueva rendición a la calma. Un diálogo. El viento se había calmado casi por completo, dejando el aire quieto y templado, como si también él hubiera decidido tomarse un respiro junto al viajero dormido. Las ramas de los árboles ya no crujían, las hojas apenas se rozaban entre sí, creando un teto natural de sombras suaves sobre un arco de pedra, un techo que filtraba la luz de las estrellas en destellos diminutos y diversos, haciendo del lugar un santuario al solo llegaban los que necesitaban verdadera paz, y esa paz se ha sentado. Debajo del arco, el río seguía su recorrido con una disciplina perfecta, sin esperar aplausos ni reconocimiento por su constancia milenaria. Simplemente cumplía su destino de avanzar, gota tras gota, noche tras noche, lavando piedras, alimentando raíces, cantando a quien quisiera escuchar. El caballero, aún dormido, recibía esa canción como una cuna líquida y suave, que arrollaba sus sueños y mantenía lejos las pesadillas de días pasados, borrando poco a poco el eco de antiguas batallas de su. La espada, a su lado, descansaba también sobre la hierba ligeramente húmeda. Su acero reflejaba todavía un poco del rojo de las brasas cercanas, como si incluso ella
instrumento de lucha. Se permitiera una noche de tregua, la empuñadura, tantas veces apretada con nerviosismo, estaba ahora olvidada, sin la presión de dedos ansiosos, sin la urgencia de ser levantada otra vez. Era un recordatorio silencioso de que incluso las armas necesitan momentos de reposo, igual que los corazones que las. La armadura del caballero, llena de marcas de uso y de pequeñas abolladuras, se veía distinta a la luz temblorosa del fuego casi apagado. No era solo metal frío, era el testimonio de caminos recorridos y decisiones tomadas. Pero, por primera vez en mucho tiempo, no definía quién era él en ese, porque debajo del hierro y del cuero descansaba un hombre que respiraba lento, que había encontrado, aunque fuera por unas horas, permiso para ser vulnerable, para entregarse al sueño sin miedo. La noche decía proteger Peño con un celo especial. Ningún ruido brusco se acercaba al puente, ninguna figura perturbaba el paisaje. Las criaturas del bosque, tal vez curiosas, se mantenían a distancia respetuosa, como si sintieran que ese fragmento de tierra estaba consagrado al descanso y que cruzar sus límites sin necesidad sería romper un acuerdo silencioso, el acuerdo de que, de vez en cuando, alguien merece dormir sin sobresaltos, aunque viva rodeado de un mundo acostumbrado a la. En algún punto, el caballero se giró levemente sobre su costado, buscando una postura más cómoda sin despertar del todo, y la hierba, blanda y húmeda, se adaptó a la forma de su cuerpo cansado, ofreciéndole un colchón sencillo pero suficiente para sostener su peso. Las brasas iluminaron por un instante la cruz en su pecho con un brillo dorado, y ese destello pareció sellar un pacto mudo entre él y la noche, un pacto donde se le concedía descansar, al menos hoy, de ser siempre fuerte. En el interior de su sueño, la escena junto al puente volvió a formarse, pero esta vez, el caballero se observaba a sí mismo desde cierta distancia, como si fuera un visitante silencioso, contemplando a otro hombre dormido. Vio su propia figura recostada en la hierba, su espada en el suelo, el fuego suave, y sintió una compasión profunda por aquel que había llevado tanto peso sobre los hombros, como si de pronto comprendiera cuán duro había sido consigo mismo durante años, exigiéndose no mostrar. El caballero soñador se acercó a su propia imagen descansando, no con intención de despertarla, sino de hondarla en silencio. Se dio cuenta de que, por primera vez, miraba su cuerpo no como herramienta, sino como casa frágil y valiosa de un espíritu que también necesitaba ternura. Se sentó a su lado en el sueño y, aunque sus manos no tocaron, ofreció compañía, como si una parte más sabia de sí mismo hubiera venido a velar por la parte exhausta, uniendo en una sola escena al que lucha y al que. El río onírico corría con la misma calma que el río real bajo el puente, pero en el sueño su agua era aún más clara, casi transparente por completo, tanto que podían verse, en el fondo, piedras lisas que brillaban como pequeñas lunas. Cada piedra representaba un día vivido, con su carga de esfuerzo y aprendizaje, y el caballero comprendió que no había motivo para despreciar ninguno de esos días, porque incluso los más difíciles habían construido el camino que lo llevó hasta ese descanso.
El fuego del sueño era también distinto, pero igual de acogedor. Sus llamas se movían en cámara lenta, como si bailaran solo para arrullar la mente. No había humo que picara los ojos, ni chispas que amenazaran con quemar. Solo un resplandor que iluminaba suavemente las líneas de su propio rostro, mostrándole arrugas de cansancio, pero también una serenidad creciente. La serenidad de alguien ha llorado en silencio, aún así sigue dispuesto a vivir, esperando que quizá el mañana traiga. El puente en el sueño le convirtió en símbolo de tránsito entre dos estados. De un lado, el mundo de la vigilia, con sus demandas, peligros y responsabilidades. Del otro, el mundo del descanso, donde nadie le pedía explicaciones ni resultados. Comprendió que toda noche junto al río, toda pausa bajo las estrellas, era un cruce necesario para ese arco invisible que un esfuerzo y alivio. Un lugar intermedio donde podía dejar caer el peso antes de continuar, porque ningún caminante avanza. El caballero soñador miró al caballero dormido una última vez, y en esa mirada hubo un perdón silencioso que se daba a sí mismo. Perdón por las veces que se exigió demasiado, por las veces que negó su cansancio, por las palabras duras que se dijo en la soledad de noches anteriores. Al comprender eso, sintió que un nudo profundo se deshacía en lo más hondo del pecho, y en el lugar de ese nudo quedó un espacio nuevo, tranquilo, todavía sin nombre, pero listo para llenarse con algo más suave que cuando el sueño empezó a desvanecerse de nuevo. El caballero llevó consigo esa compasión y en descubierta, no como un discurso elaborado, sino como una sensación tibia y duradera, una certeza de que, a partir de ahora, podría tratarse con un poco más de ternura, que en noches futuras no esperaría a estar al límite de concederse descanso, sino que buscaría antes el murmullo del agua, el abrazo del fuego, la firmeza del puente, sabiendo que siempre habría un lugar, real o interior, donde, mientras tanto, el amanecer comenzaba ese viaje de lo lejano. Un hilo de luz muy pálido empezó a dibujar la línea de las colinas del Panqués. El cielo, antes negro profundo, se tiñó de un azul más claro y suave. Las estrellas, una a una, fueron apagándose sin hacer ruido, retirándose con elegancia. El puente de piedra recibió los primeros toques de esa claridad naciente en su parte más alta, como si una pincelada de plata resbalara sobre los bloques gastados por los años, preparándose. La fogata junto al caballero se había reducido a brasas que resistían con fidelidad. Todavía desprendí un calor amable que mantenía el frío de la madrugada a raya. Un hilillo de humo subía en espirales perezosas, perdiéndose en el aire más claro. El caballero, aún dormido, movió ligeramente los labios como si murmurara algo. Tal vez un agradecimiento inconsciente, tal vez un resto de su sueño compasivo. Sus manos se relajaron todavía un poco más, como si soltaran algo invisible, y el puente, el agua, iluminada ahora por un tono azul plateado, continuaba su viaje sin interrupción, pero el reflejo de las estrellas empezó a ser reemplazado por el reflejo de la aurora. Las formas de las nubes, aún difusas,
se dibujaban en su superficie como sombras suaves, y el río seguía cantando, ahora con un matiz nuevo, mezcla de noche que se va y día que llega, como si dijera, nada se detiene por completo, pero todo puede ser más ligero. El caballero, sin despertarse aún, escuchaba ese mensaje. Los pájaros comenzar con ensayar sus primeros trinos tímidos entre las ramas. No era todavía un coro completo, sino notas aisladas probando la mañana. Esas voces pequeñas rasgaron con suavidad la tela de la noche que quedaba, sin romperla de golpe, solo abriendo rendijas por donde entraba la luz. El caballero no se sobresaltó al oírlas. Al contrario, su sueño las integró como música, y durante unos dos más, su descanso se convirtió en un puente entre noche y día, una franja delicada donde el puente, ahora más visible, recobró su aspecto cotidiano de paso entre orillas, pero por dentro conservaba el recuerdo silencioso de la noche que había guardado, la noche en que no fue solo camino, sino techo, refugio y compañía, para un hombre que se atrevió a recostarse bajo su arco y soltar el peso. Esa memoria quedaría en sus piedras, igual que las huellas de tantos otros viajeros, porque los lugares también guardan la energía de quienes los habitan en momentos clave, y aquel amanecer. La hierba junto al río mostraba pequeñas gotas de rocío que brillaban como cristales. El cuerpo del caballero descansaba ahora sobre un manto de verde húmedo y luminoso. Cada gota de agua en las hojas era como un pequeño espejo del cielo naciente, anunciando que un nuevo ciclo comenzaba, fresco, limpio, lleno de posibilidades. En uno se dispersa. Sus ojos se abrirían y verían el mundo con otra claridad, pero todavía no había prisa, porque el amanecer también sabía esperar, dejando que en ese límite entre sueño y vigilia, algo en el corazón del caballero se adelantó, abrió los ojos interiores antes que los exteriores, percibiendo la luz que llegaba, no la luz del sol, sino una luz más sutil, sida de la noche que lo había sostenido, una luz que decía, has descansado, ahora puedes levantarte diferente. No se trataba de ser un hombre nuevo de la nada, sino de ser el mismo con menos peso, un poco más amable consigo, un poco más conscientes de una necesidad de pausa, poco más. Los ojos del caballero se abrieron lentamente, sin sobresaltos ni sacudidas. La primera imagen vio el resplandor suave de las brasas doribundas. Luego, al alzar un poco la mirada, se encontró con el arco del puente cortado en el cielo. Y más arriba, un azul claro donde las últimas estrellas subían discretamente. El río corría con la misma constancia de siempre, pero la luz lo hacía parecer nuevo, como si también él hubiera descansado durante la noche y despertara renovado, y en ese se incorporó despacio, apoyando una mano en la hierba húmeda y fresca. No sintió el mareo ni la pesadez que tantas veces lo acompañaron al despertar. Su cuerpo estaba cansado todavía, pero era un cansancio distinto, más blando, como el de quien ha trabajado y luego ha dormido profundamente sin interrupciones. Estiró los brazos y oyó que algunas articulaciones protestaban con chasquidos leves, pero detrás de esos sonidos no había dolor agudo,
sino simple recordatorio de vida y un suspiro largo. Miró alrededor, reconociendo el lugar con una especie de cariño inusual. El puente, el río, la fogata apagándose, las huellas de sus propias botas en la tierra. Todo aquello que la noche había convertido en refugio seguía allí, firme y real. No había sido un sueño que se desvaneciera con la luz del día. Había pasado, de verdad, una noche bajo el puente, junto al agua y al fuego. Y ese hecho sencillo se le grabó en la memoria como algo grande y significativo, como un recordatorio de que también tomó la espada del suelo, sintiendo su peso familiar en la mano, pero al levantarse, notó que ese peso ya no le pegaba al alma como antes. Era solo metal, útil y necesario en ciertos tramos del camino, pero no era él. No definía su valor ni su derecho a descansar cuando las fuerzas flaqueaban. Guardó el arma con un gesto tranquilo, sin la rigidez de otros días, y al hacerlo, decidió en silencio volvería a negarse el descanso por orgullo que buscaría cuando lo necesitara otro. El río lanzó un destello cuando el sol finalmente asomó más claro en el horizonte. Un rayo de luz se deslizó sobre la superficie, corriendo en paralelo a la corriente, y el caballero interpretó ese brillo como una despedida afectuosa, casi un saludo, como si el agua le dijera que podía regresar cuando lo necesitara, que sus piedras, su murmullo y su frescor estarían allí para escucharlo, igual que habían escuchado, sin juicio, el peso de su cansancio la noche anterior, guardando en secreto sus. El puente, quieto y majestuoso en su humildad, también decía observar partir cada bloque de piedra, testigo de su llegada agotada y de su despertar renovado. Se convertía en parte de una historia íntima que nadie más conocería en detalle. Eran memorias que no se escribirían en crónicas ni se cantarían en plazas, pero que tendrían un valor inmenso en la vida del caballero que ahora se ponía en pie. Porque no todas las batallas importantes son las que se libran con espada en mano. Algunas sí. Antes de seguir su camino, el caballero cerró los ojos un instante. Dejó que el sonido del río y el olor de la hierba mojada lo atravesaran por completo, y en ese breve momento pronunció por dentro una gratitud que no necesitó palabras, un agradecimiento dirigido a la noche, al puente, al agua, al fuego y a sí mismo, por haberse permitido una tregua en medio de un mundo que rara vez ofrece pausas. Cuando abrió los ojos, el día era ya un lienzo claro, esperando nuevas historias, y él se sintió, con un último vistazo al lugar que había sido su refugio, se giró hacia el sendero que se alejaba entre árboles y colinas. Sus botas se hundieron ligeramente, tierra húmeda, dejando marcas frescas, pero esta vez cada marca era el rastro de alguien que había descansado, no solo resistido al avanzar. Llevó consigo la certeza de que siempre podría volver, no necesariamente al mismo puente de piedra, pero sí a la paz que había encontrado allí, porque esa paz ahora vivía también dentro de él.